Don kiba ong bangala syong kurim naka benta kaspa jongu. Kibru kiba airam yanga kilek ben yanga ngampat ju pensitom yala ulok ha kata kakam. Kajing syong kurim jong weu aktor bu Grace Benu Kopal bat kadif ya Sridhar. Kadang long kapang kabalai keren pha haki sosial media. Ha kabaki video bapen i ya kineki arngot kila penmi ya kicikan thok baper na kipai pa. Kat ba paro arngot kila jibab kamen shwa ya kicing syak kan thok ba kila yo rai menta kadif ya kala pli biang sasisin ha kaneka kenti ba kacia keren ka basnoret bat kawe ka YouTube channel. Kala penpau ya kicing kan thok kibas new persya ya ka bat kicing syak keren ben chimet ya ka kibala penpau ya ka ha ki sosial media. Apa perkat ya kacing iam jongka syuaban syong kurim arsin kadif ya kala penpau bakala yak ling bai kacing kabakrau hakaliang kapisa tingka ngamla ban penyak marwei kibru kibangala simram neki kilek ben yanga kala ong abakran halot kacing kentho bala sapriang ba kacing syong kurim jongka kadai kabala penlong da kapisa tingka kadif ya kala kam ya kum kini kicing keren andai kala kan tajur ya kino kicing tu bala keren tok met ya ka hoi bon kiba ong bangala syong kurim ya u na ka benta kaspa jong u ngala yo i ya kita kicing kan thoro ndai ngampat judawa na u ni baru arngot ni treban kamai jakpo wala udon kecakaban trei ndai ngem syania ha kata kalaban rap susu kadevia kala kadeuro ya kicing long jingman ha kaliang kapisa tingka bonsin kakta ya kicing kersan ha kemlang kesalang ladang ngalalong kabarius pa ha kaliang kapisa tingka kamen shwa kibru kenjen dala kersan nga omdon bayang hajan jonga shwa kacing syong kurim raimenta pun kibala ju ino yanga kile komba kem yo i katai ka aktris kalapan pauro ya kacing ngose halon kacing keren penjak burom ya kacing im jongka bati kubor kibala saudong kacing adai jongka kila donro ki kubor lamler sapang kacing pedre jongki bon kibru kitmu haki sosial media bagi donro kacing ngau ya per ngaju yu i ya kacing kentho kiba penmong sapang kadur jonga ki keren ya kacing kocing khia hakabot perkhat jongaru teng ngadu wadi kamon ban bam kalakam da kaba penrap kacing ngau jongka ladang ngilaya kendu kamen shwa ki kenlong da kabanta jongi kalapan kon